On accueille chaleureusement Abou Yazid. هيا يا أطفال هيا نمتعكم بحصتنا من سحر وتهريج ودوما تسلينا. طوبي كتكوت وكوكو والكل يرافقنا. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. الغاز والشاطر يعطينا الحل، حكاية فيها عبرة حكمة مثل معلومة وبها نور العقل. عمو يزيد تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. مرحبا بكم. Donc, on voulait que cette émission تكون une émission éducative pour ولادنا. Donc, أنا ماذا بيا اليوم je vais chanter quelques chansons que vous avez l'habitude de voir في l'émission. Dites-moi les enfants, واسمك بنتي؟ Comment tu t'appelles؟ وسام. وسام، شحال في عمرك وسام؟ 12 ans. 12 ans, الله يبارك. الله يبارك. Quel est le plus beau cadeau que tu puisses offrir à tes parents? Quel est le plus beau cadeau que vous pouvez offrir à vos parents, les enfants? Le plus beau cadeau. Le plus... Non, pas vous, pas vous. Les enfants, le plus beau cadeau. Je voyage en Algérie. Ok. Ça, c'est le cadeau que tes parents te font. Moi, je parle du cadeau que toi, tu peux faire à tes parents. Oui? L'amour. L'amour, oui, aimer ses parents. Aimer ses parents. Mais je pense que les parents يحتاجوا حاجة أخرى. حاجة أخرى يحبوها على بالهم واش هي؟ واش هي؟ قولي لي. Faire ma chambre. Faire ta chambre. Bravo, bravo. Ok. Quel est le plus beau cadeau? Ok, on revient à Wissam. Ok, on va voir ce... La réussite. La réussite, voilà, bravo, bravo, bravo. Donc, la réussite à l'école. Y'a les parents, vous êtes d'accord? Ceux qui sont d'accord, lèvent la main. Voilà. Vous avez compris les enfants. Donc, vos parents veulent votre réussite. يحبوا أنكم تنجحوا في القراية ديالكم. بهذه المناسبة عمو oui بنتي شوف واش حابة تقولنا. واسمك بنتي؟ Comment tu t'appelles؟ مايا. واسمها؟ مايا. مايس. Maïlis. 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 Tu as quel âge, Maïlis? Il a fait un cadeau pour son papa. C'est quoi ton cadeau pour ton papa? C'est quoi? Qu'est-ce que t'as La cravate. La crevette. La cravate. Ah, la cravate. Cravate. Il a fait une cravate. La belle cravate. Bravo, ma chérie. Bravo, bravo. C'est vrai qu'on peut faire beaucoup de cadeaux à nos parents, mais nos parents veulent notre réussite. C'est le plus beau cadeau. Non? Oui. L'argent. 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 Regarde ce qu'il veut. Ok. واسمك؟ واسمك؟ Hicham. Hicham. Tu as quel âge, Hicham? 11 ans. 11 ans? C'est quoi le plus beau cadeau? Ben, savoir le Coran complet. Comment? Savoir le Coran complet. J'ai pas entendu. Savoir le Coran au complet. Ah, savoir le Coran, c'est bien, c'est bien, c'est bien, bravo. Mais vos parents veulent votre réussite. Donc, عمو يزيد دار لكم une chanson spéciale نقول فيها ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. Donc, c'est un enfant qui n'a pas fait ses devoirs. Il est en train de se dire, oh mon Dieu, j'ai pas fait mes devoirs, ma maîtresse va me punir, va me punir. Ok, mais à la fin, il y a une morale à retenir. Donc, tous ensemble, ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي. ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي تعاقبني معلمتي بأشد العقاب. ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي تعاقبني معلمتي بأشد قبل بدء الدرس قالت أروني واجبكم، وضعت يدي فوق رأسي وصار صوتي أبكم. قبل بدء الدرس قالت أروني واجبكم، وضعت يدي فوق رأسي وصار صوتي أبكم. ويلاتي يا ويلاتي لم أقم بواجبي، ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. ضيعت وقتي سودا باللعب مع رفاقي، نسيت فروض الغدا وصرت الآن في مأزقي. ضيعت وقتي سودا باللعب مع رفاقي، نسيت فروض الغدا وصرت الآن في مأزقي. ويلاتي يا ويلاتي لم أقم بواجبي، ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. بدأت معلمتي تجول عبر الصفوف تراقب واجب كل تلميذ، وحين وصولها عندي قالت أريني واجبك، فلم أتمالك نفسي وشرعت بالبكاء وقلت لها كلا لم أقم به. صرخت وأعطتني صفرا وعوقبت بكتابته أكثر من 100 مرة. كلا لم أقم به، صرخت وأعطتني صفرا وعوقبت بكتابته أكثر من 100 مرة. ويلاتي يا ويلاتي لم أقم بواجبي، ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. من اليوم فصاعدا سأهتم بواجبي، وتلميذا مجتهدا لأفرح أمي وأبي. من اليوم فصاعدا سأهتم بواجبي، وتلميذا مجتهدا لأفرح أمي وأبي. ويلاتي يا ويلاتي لم أقم بواجبي، ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. Merci, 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 merci. Bravo, bravo, merci. Donc, à la fin de la chanson, au début, donc l'enfant, il dit qu'il n'a pas fait ses devoirs au Kamel, mais à la fin de la chanson, il se dit à lui-même, à partir d'aujourd'hui, je vais faire mes devoirs pour faire plaisir à mes parents. Donc, ce que je vous avais dit tout à l'heure. Ok. Anna, je voudrais que vous vous joigniez à moi, comme on est au Québec, terre d'accueil, terre de tolérance. Madabia, la communauté, se joignent à moi pour dédier le concert, les enfants de la Palestine. Voilà, donc, les enfants, vous savez que dans le monde, il y a des enfants qui ont besoin de notre aide. يحتاجوا المساعدة نتاعنا. يا أخي, donc il ne faut pas les oublier, il faut toujours être près de ces enfants. Quel est l'être le plus cher au monde pour vous? Ma mère. C'est qui? Maman? Maman. Papa, non. Hein? Les papas, hein? Papa. Papa. Oh, وحدة تحب باباها. Bravo, bravo, bravo. Ok? Papa, maman. Ah, les deux. Non, non, l'être. Les parents. Non, non, l'être le plus cher. واحد. واحد اليوم تخلع عليك تروحي للدار دبري راسك. ماما. ماما؟ وانتي؟ بابا؟ اوه كاين وحده تحب باباها هنا تاني. Généralement les filles c'est papa, les garçons c'est maman. لا لا. OK. واش قالت؟ بابا. ماما رفدتها وتقول بابا. حطيها في الارض مدام. OK. واش انا كان منك نحطها في الارض. Non non je rigole. قولي بنتي شكون؟ Vu que vous avez dit juste genre une personne, oui, je vais comme combiner papa et maman, donc je vais dire maman. Maman, bravo, bravo. Bravo, très intelligent, très intelligent. عمو يزيد دار لكم une chanson نقول فيها: نحبك ماماتي، نحبك اباتي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. نقول فيها: لا اقول لكما اف ولا انهركما، نعاملكم بلطف ونطيع امركما. يلا تغنوا كمل معايا: نحبك يا امي، نحبك يا ابي. نحبك ماماتي، نحبك أباتي، انتم حياتي وسر سعادتي. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. تعبت في تربيتي خلقي وأدبي، تعبت في تربيتي خلقي وأدبي، وكذا راحتي نورت لي دربي، وكذا راحتي نورت لي دربي. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. نحبك ماماتي، نحبك أباتي، انتم حياتي وسر سعادتي. يلا كمل كمل كمل. لا أقول لكما أف ولا أنهركما، لا أقول لكما أف ولا أنهركما، أنا عاملكم بلطف ونطيع أمركما، أنا عاملكم بلطف ونطيع أمركما. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. نحبك ماماتي، نحبك أباتي، انتم حياتي وسر سعادتي. كمل كمل معايا. يا رب ارزقهما جنة من الجنات، يا رب ارزقهما جنة من الجنات، واغفر لهما الذنب يا رحمن، واغفر لهما الذنب يا رحمن. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. نحبك ماماتي، نحبك أباتي، انتم حياتي وسر سعادتي. Merci, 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 merci. Bravo, bravo, bravo. إذا نحبك يا أمي ونحبك يا أبي. C'était juste un piège. La chanson, elle chantait le père, la maman et le papa. يا أخي donc لازم نحبوهم في زوج. OK. شكون اللي يقدر يقول لي quelle est la chose qui écrit mais ne lit pas؟ شيء يكتب ولا يقرأ. شيء يكتب ولا يقرأ. واسمك؟ يسرى. يسرى. الكبار لا لا، vous êtes pas concernés, hein. Yusra, c'est quoi la réponse؟ Hein؟ On lit très bien. Ah, tu lis très bien. Bravo, bravo, bravo. OK, شوف العروسة هذه. Un crayon. وش هو؟ Un crayon. Le crayon, ok. Crayon ou stylo. Ok, c'est facile, c'est facile. Donc, la chose qui écrit mais ne lit pas. Autre chose, شكون اللي زايد اليوم؟ شكون l'anniversaire ديالو اليوم le 10 juillet؟ شكون؟ Le 10 juillet. Ok. شكون اللي sûr؟ Non. وقتاش زايدة؟ Le 11. معليش، شكون اللي زايد في juillet؟ شكون اللي زايد في juillet؟ كامل. على بالكم باللي je ne pouvais pas faire une émission بلا ما ندير فيها une chanson spécialement pour l'anniversaire. Donc درت غنية خاصة بعيد الميلاد نهديها لكم كامل كامل. نقول فيها: عيد ميلادك أحلى عيد، ربي يكتب لك عمر جديد، الله يبارك فيك ويزيد، ونقول لك. عيد ميلاد سعيد. يلا كامل معايا. عيد ميلادك أحلى عيد، ربي كتب لك عمر جديد، الله يبارك فيك ويزيد، ويقول لك عيد ميلاد سعيد. الله يبارك فيك ويزيد، ويقول لك عيد ميلاد سعيد. من قلبي لك نتمنى صحة وسعادة وهنا، إن شاء الله يا ربي 100 سنة وتعيش أيامها أفراح. إن شاء الله يا ربي 100 سنة وتعيش أيامها أفراح. يا بنين ويا بنات يلا نطير بالونات، نزهى الأمراح نغني نفرح ونعيشوا أحلى الأوقات. نزهى الأمراح نغني نفرح ونعيشوا أحلى الأوقات. هذه الحلوى لك جبناها وشموعك فيها زرعناها، واسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها. واسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها. بابا وماما يدعولو وصحابه يباركولو، واجمل هدايا يهدولو هيا نصفق ونغنيلو. واجمل هدايا يهدولو هيا نصفق ونغنيلو. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. بصحة والهنا، بصحة والهنا. أنا عندي un cadeau ليكم اليوم راح نكملوا به. On va finir par la chanson هذه درتها spécialement للختانة. بزاف الناس راح يختنوا ولادهم ولا ختنوهم نقول لهم ولا طهروهم كما يقولوا، بالصحة والهنا، بالصحة والهنا. إذا وليدنا مبروك عليه هاد الليلة ختانتو ولا طهارتو. يلا في خاطر كامل ولادنا إن شاء الله. وليدنا مبروك عليه هاد الليلة ختانتو، الله الله الله، ديروا الحنة في يديه يلا يا البنات زغرتو، وليدنا رسول الله. هادو ناس ومعه جيرانو حضروا له وتلموا بيه، حضروا له وتلموا بيه، يلا نزهوا ليه نغنوا. Aujourd'hui, à Montréal, c'est votre premier spectacle pour enfants à l'extérieur de l'Algérie. Absolument. Donc 25 ans de Cheb Yazid, c'est un grand honneur que de partager ces beaux moments avec ce beau public. Mais là, j'ai senti que je devais prendre un petit tournant dans ma vie artistique et de chanter pour les enfants des chansons éducatives. Ils en ont vraiment besoin. Donc c'est vraiment un tournant artistique. Donc il n'a rien à voir avec... je n'ai aucun préjugé pour la chanson pour l'adulte et tout. D'ailleurs, j'utilise toujours les rythmes et tout. Donc je n'ai aucun problème. Mais je voulais me consacrer à la chanson pour enfants, au programme télévisuel pour les enfants et surtout aux œuvres caritatives destinées aux enfants. Et puis là, au Québec pour la première fois, d'ailleurs je salue l'initiative des organisateurs de Festitam d'avoir inséré un programme pour enfants. C'est très courageux. C'est vrai que dans les festivals, on a tendance à chercher le rythme, à chercher. Mais là, on a bien vu le feedback des gens. Ils ont beaucoup aimé. Donc, c'est une initiative très louable. Merci aux organisateurs. Et puis pour moi, c'est un premier test. Première fois que Amou Yazid chante à l'étranger ses chansons pour les enfants. Donc c'était un réel succès, c'était vraiment quelque chose de formidable. Et merci beaucoup pour l'invitation.